Sin libro di Salmo, chapter 92, verse 1, kananas na mayat din paniyaman ng sika, Diyos ay kangatuan, yamang ikanta si kaidayawang, sungadwan niya ay labi, tao kantaan din ay kantay, mangipadayaw, ng Diyos, mangibagbaga ay gawi-gawis, si Diyos ay dadayawang tako. Gawi-gawis ka, amami ay wala udaya. Gawi-gawis ka, amami ay wala udaya. Ang inay benisyon niya layat mo, inawat mo sina anak mo, madayaw ka. Hallelujah, hallelujah, madayaw ka. Hallelujah, hallelujah, madayaw ka. O Ama, gawis ka. Wala Diyos, gawi-gawis ka. Daydayawan mi sika. Gawi-gawis ka, amami ay wala udaya. Gawi-gawis ka, amami ay wala udaya. Ang inay benisyon niya layat mo, inawat mo sina anak mo, madayaw ka. Hallelujah, hallelujah, madayaw ka. Hallelujah, hallelujah, madayaw ka. O Ama, gawis ka. Awa Diyos, gawi-gawis ka, sinaybiyag mi. Dayawon mi sika. Gawis ka, kanayon, kanayon. Gawis ka, gawis ka, kanayon, kanayon. Gawis ka. Ang inay benisyon niya layat mo, inawat mo sina anak mo, madayaw ka. Hallelujah, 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 madayaw ka. Hallelujah, hallelujah, madayaw ka. O Ama, o Ama, gawis ka. Awa Diyos, gawi-gawis ka, sinayabiyag mi, daydayawan mi sika. Hallelujah. Mataya tayo ka, o Diyos. Gawis ka. Maniyaman kami, wapo, sin kinaimbag mo, sinayabiyag mi ay indawat mo anda kami. In kararag mi edwani ay labi. Sinamin ay amagan mi. Nagruna sinambiyag mi. Siga kuma o Diyos, mapadpadayawan, may tantanok, yamalaylaydan. Sin ay yako, madayaw ka, ay Diyos sa masin, ay biyag ko, madayaw ka, sin pamilya ko apo madayaw ka. Sin pamilya, madayaw ka,
Diyos madayaw ka. Sin ayub lang madayaw ka, ay Diyos sa mga sin ayub lang madayaw ka. Kumasinaybiag ko, Diyos. Sin ay biyag ko, madayaw ka, ay Diyos sa mga sin ay biyag ko, madayaw ka. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I long to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God, for there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you, oh God. For there is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. Oh, there is none like you, oh God. We worship you, oh Lord Jesus, for who you are, oh Lord. We thank you, Jesus, because the longing and searching of our hearts, of our very lives, is only found in you, O God. And there is no one like you who loves us unconditionally, O Lord. Itatangarabi, may kami, O Apo Diyos, iti sangwanam, at to'y kami nga anak mo. Dawat mi, O Apo, nga sukimatim kadi, iti puso kan panunod, iti tumunggal may isa kada kami. Tapno kasta, O Diyos, nyaman dagiti nagkurangan mi, nagbasulan mi, dumawat kami, iti pananglinis mo, iti biyag, iti tumunggal may isa kada kami. Tapno kasta, O Diyos, iti panagdaydayaw mi, tatangarabi, katawan, iti makalapad, awan, iti makasingaw, O Apo, iti puso kan panunod mi. Tapno kasta, sentro kami, iti presensyam, nang nangrunay, iti sasaom, nga iso nga bang palagip, kan magpabilag, iti pamati, iti tumugal may isa kada kami. Agyaman kami, O Lord, iti daytoy nga gundaway, nga sikay, iti nangipaay, tapno kasta, kat umay kami, iti presensyam, mangsapol, O Apo, iti pagayatang, iti biyag, iti tumugal may isa kada kami. Kitpudno, iti kunay, iti kanta, that there is no other God like you, O Lord Jesus, our lover, our Savior, our provider, the lover of our soul, and our everything. Thank you, Lord Jesus.
And we just want to exalt and glorify your name for all that you have done for each and every one of us. And this is our heart cry and our prayer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Iti daytoy nga rabii ket daytoy iti maudi nga Wednesday iti February nga bulan iti ayat. So nga iti intay saritaen ket maipapan metlaeng iti ayat. Iti napalabas nga iti napalpalabas nga serbisyo tayo iti Domingo ken kastamot iti Wednesday night. Ket naipalagip kada tayo nasarita maipapan iti ayat ni Apo Dios nga makuna nga saan nga agbalbaliw nga ayat, saan nga limitado, saan nga awan ti condition na DJ nga panagayat ni Apo Dios kas iso iti nailawlawag na ni Pastor Sam iti maysa nga Domingo. Kastamot nga iti Wednesday, naibagana ni Pastor Sator nga may papan iti panag-ayat ken ni Apo Dios. Ta kada tayo nga tattao talumot ti pakaipukusan ako iti panagayat tayo. Umuna-unay panagayat ken ni Apo Dios, panagayat iti dadduma ken panagayat iti bagi. Ket daytoy iti intay kita ang tatang arabi. Actually, dahito kat basic kan amo tayo, daduma aramidin tayo. Nga I would just like to be reminded nga datayo ko kat habang ayatun tayo ni Apo Dios, nga maminsan kat aramidin tayo, iti amin nga kabailan tayo, nga mangipakita iti panagayat kan ni Apo Dios. Kastamot iti pada tayo nga tao. Nga maminsan maliwayan tayo nga ayaten iti bagi tayo. Apay, iso iti maysa nga kitaan tayo. Noan niya dagiti daduma, dagiti banag nga maminsan, ammo tayo, ngem saan tayo nga maaramid, gaputa adda dagiti banag nga mas ipangpangruna tayo, nga ayaten nga iti bagi tayo. Ket nasarita nga iti panagayat ken ni Apo Dios, kaunaan nga bilin, kunana nga ayaten tayo ti Apo, iti amin nga puso, iti amin nga panunot, ken iti amin nga pigsa tayo. Kadagiti matpada tayo nga tao, kunana nga ayaten tayo, dagiti pada tayo nga tao, kas panagayat tayo, iti bagi tayo. Ngam di ko naktatay, maminsan, adu di panagayat tayo, iti pada tayo nga tao, maliwayan nga ayaten iti bagi. Daduma, gapot ti panagayat tayo iti pamilya, isang nga trabaho, uray awan iti na. Basta adda iti maipaay iti pamilya. Ket dijay maliwayan tayo maminsan nga adamot iti pasot tayo, nga panangipakita iti panangayat iti bagi tayo. Ta dayto nga bagi, inted iti Apo, di ko na nga nagmayat ti panangbukol na iti bagi tayo. Inaramid na tayo nga naidumduma, ken agduduma. Naidumduma iti kababalin, o no agduduma iti kababalin, agduduma iti kolor, iso nga ada ti yellow, ada ti di kanta nga red and yellow, black and white. Nagduduma nga, nagduduma iti katayag, ada iti unano, adamot ti medium, adamot dagiti natatayag nga tattao. So, daytoy iti panangbukal ni Apo Dios kada tayo nga iti panagayat na, inaramid na tayo nga agduduma, nga saan nga agpapada. Ket daytoy nga bagi nga inted na kada tayo, masapul nga maaywanan. Gaputa ko na iti metlang sao iti Apo, nga daytoy bagi nga inted ni Apo Dios ket templo iti Espiritu Santo. Iso nga masapol, maaywanan, ken kanayon kumanga nalinis ken nabileg. So anya iti panangipakita tayo. Uno kasano nga ipakita tayo iti panagayat tayo met iti bagi tayo. Ta iti para tayo nga tao, regregaloan tayo, kasimbolo iti ayat. Di amin nga
ada di amin nga wagas aramidon tayo, tapno may pakita tayo ti ayat tayo kadakwada. Kadagiti anak, kadagiti parents, aramidon da iti amin nga kabailan da, nga ipakita iti panagayat iti anak da, to the extent nga maliwayan da, iti bagida. Kat umuna nga palagip kanya tayo tatang arabi, kunakmanan, haan nga barbaro da ito ammo tayo, but then kitaan tayo man no, araramidon tayo nga talaga, wano adati pagkurangan tayo, iso iti, intay kitan. Umuna, iti bagi tayo, nga inted niya po Diyos, nga inaramid na nga napintas, ken nagwapo, kuno inaramid na nga mayat, ket kasapulan na iti panag-inana. So our body needs rest. Sa bagay, araramidon tayo mo't, no nabannog tayo, agrest tayo. Kat dayti panaginana, idi pa lang Old Testament, iso iti inbaga iti apo kadag iti Israelitas nga masapol adda iti maysa nga aldaw nga aginanada. Kat hanlaeng para kadag iti Israelitas daytoy nga naibaga, no di kat oray iti panawon tayo. Tani apo Dios nagbalin nga iso iti ulidan nga nabasaan tayo iti Biblia, di ko na nga inaramid na. Adi nag-create isuna for 6 days, inaramid na iti langit, kundaga, iti animal, iti tao, kuna na iti may kainam nga aldaw, inaramid na iti tao, kat iti may kapito nga aldaw, nag-inana. Ngam dito'y kaya't nang iparang haan nga, niya po Diyos saan nga nabannog, iso nga aginana. Ngam kaya't nang isuro, kada tayo nga tattao, nga napatag iti panag-inana. Iti nga panawon na patag iti daytoy Sabbath day nga iso iti panag-inana kadag iti trabaho. Kat idiyon una nga panawon iti Old Testament talaga nga ami-ami awan ti agtrabaho iti Domingo. Kat iti daytoy nga ibagbaga ni Apo Dios idi nga masapol ti panag-inana. Iso di ay di ayhan nga nabannog tapno aginana no di kat kayat na nga di umuna kayat na nga isuro nga masapol adda iti panag-inana iti bagi manipod iti panagtrabaho. Kan may kadwa niya po Dios ammo na iti panakabukal tayo ta isugarutin ang bukal kanya tayo. Ammo na iti limit iti strength tayo. Kan ammo na iti maaramidan dagiti bagbagi tayo, iso nga inikanda tayo iti maysa nga aldaw nga panaginana. So, for 7 days, 6 days, day ko na nangarod nga agtrabaho kayo, ngem iti may kapito nga aldaw, masapol nga aginana kayo. Taam muna, nga iti bagi tayo, kapasidad na nga talaga 6 days, nga masapol iti may kapito nga aldaw aginana. Kaya lang, datayo maminsan, no sobra ti gagot tayo, uray no aldaw ti panaginana, hantayo nga aginana. So, dahito iti palpalagip niya Apo Diyos nga no ayaton tayo iti bagi tayo, masapol iti panaginana. Kat, kunadang ord nga no, dientod niya Apo Diyos nga inom nga aldaw panaginana, kat pati pa dyan may kapito, alaan tayo, kat no kanayon nga kasjay, iti aramidon tayo, ma-overwork dagiti bagbagi tayo. Kat no ma-overwork, iso di ay ado nga marikrik na. Umay ti panagsakit. Gaputa, nasobraan iti trabaho. Nga dapat kuma, adda iti panaginana. Kat imagine tayo langan iti makina. Kasbargan na kayo nga dalugan na. Sige man, tapag andaran nyo, tilugan nyo, awan ti inanana, awan madadaal nga dagos. DJ lugan. So kasjay iti isursuro niya po Dios nga masapol iti panag-inana, gaputa iti bagi tayo nga pinarswana ket talaga nga iti limit na kumang nga panagtrabaho innem tapno iti may kapito aginana. Ken may sapay no apay nga masapol aginana tayo pay ket tapno adda iti tiyempo tayo nga mapandayawon ni Apo Dios. Aginana ti bagi iti trabaho ken tapno dayawon na iti Dios. Iti aldaw na. Ket di God kunana iti Mark
chapter 2, verse 27. Then he said to them, the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Naramit ti aldaw a panaginana nga agpaay iti pagimbagan ti tao. Saan anaaramid ti tao nga agpaay iti aldaw ti panaginana. So niya po Diyos talagang inikan na tayo iti maysa nga aldaw nga panaginana. Ket sapay ko mata, siguro amo magkiti nga da tayo ditoy, amo tayo nga pag inanaon, dagiti bagi tayo no nabannog. Ngamin ada dagiti daddu maket kunada nga ora aldaw ti apo alaen da kasi adu nga rason. So nga handa nga aginana kunada siak gamin lang ti agbirbirok iso nga masapol ag trabaho ak ti Domingo. Wenno daddu ma kunada ket adu gamin ti anak ko ada ti kakabagyak nga iso iti trabaho ak. Apay gamin nga problema entay ti kabagyan kag trabaho damot Tapno ada kas tatay nga aginana. Iso nga ag trabaho da. Digay, kung natin kanta nga, working hard for the money, night and day. Kat, medyo narigat di jay, ma-overwork, dagiti bagbagi tayo. Datay yung matlaang iti kakaasi. Kanda duma, kung da iti maysa, kung kas ano gamin. Dati maysa nga nanang, da iti nabuyak, agsangsangit. Ay, lula pa'y gaya, mga ano, apay gamin lulang nga dagita nga apo manyar aramid na kat di pa lang lula iso pa lang ti agtatrabaho makilablaba tapno ada ipakan na ijay apo na anak na sana ko na nga ayan nasakit ti likod ko nasakit ay syempre ata awan ti ina na gaputa di itatrabahoan na iti apo kan anak na kat kunak nga awan ahan sang napintas di jay nulula ka dapat sikat agina na apay nga sikat agtrabaho. No batugan da, di kabayan tao ray di damangan. Kung nakamano, no siyak, iti nang damagan da ijay. Kat iti may kadwa nga palagip ka na tayo. Of which amo tayo, ever since, ngam palagip ka niya tayo, nga iti bagi tayo, kasapulan na iti omno nga taraon. We know our body needs proper diet. Amo tayo matayta, proper diet. But are we following the proper diet o no proper food? Or proper food kung nata yun. Maminsan, oray no amo tayo nga madi kas pagariga no na-diagnose tayo nga ada iti rikriknaan ket no nya di maiparet nga makanhan kumanga masagid. No maiparang. Kaya lang, maminsan, ag-ari jay rason. Ket iras-rasonan tayo, DJ na gapo lang takayat tayo nga mangan, ijay uno kanon, DJ maiparit nga mang pasakit iti bagi tayo. Iti Old Testament, iti Leviticus chapter 11 verses 3 to 20. Idi, nailanad kadakwada, dagiti rumbeng nga handa nga kanon. Talagang obserbaran da. Ngam kadagiti panawon tayo, awan sa dijayon. Uray no may bagbaga nga. Dagiti junk foods, madi nga kanon. Ngam maminsan gamin kat kasabiro kong tingiwat. Iso nga, mangantay ti junk food. Naminsan, kung na ni Chloe kanyak ta, ada gamin tigi, junk food, di lamisaan. Di nagpilo takmot, nanganak, kung nakakastaan. Do you like? No. My daddy said, junk food is not good. Intal na ako na may sa anak niya. Nga agkat katawa. Tagpay sumot, nga mabayman nga si kape lang nga bakit ti mangi-offer. So, day ti pangkit-kitaan tayo nga talagang ayaton tayo ti bagi tayo, kung kasapulan tayo, dagiti umno nga makan nga iso iti kanon. Iti napintas nga salunat, ket magunod babaan iti panangan kadagiti umno nga makan. Ngam kaadwan, kung nakarod, nung maminsan, nung naidasar jay makan, kunwari malipatan, ngam actually, ada jay panunot, ngam gapulaang iti, dila nga kayat na nga ramanan, maminsan ket mahaan nga masurot. Ngam agyaman tayo, tani Apo Dios, ket ada dagiti palpalagip na kada tayo nga masapol iti bagi tayo no talaga nga ayaton tayo iwasan tayo kadagi jay makan nga makadadael kadagiti bagbagi tayo ket
ni San Pablo adda surat na kadagiti taga Corinto numan pay mabalin tayo nga usaron nga inaeg iti makan di ko na iti 1 Corinthians chapter 6 verse 12 nga amin ket may palubos ngam san nga amin pagsayaatan. So mabalin nga iti amin nga makan may palubos ngam hanga amin nga makan pagsayaatan ti bagi. So daytoy iti reminder kada tayo nga mang no ayaton tayo ti bagi tayo ket umiwas-iwas tayo kadagiti makadadaol iti bagi. Ket kuna iti nag-adal nga kaadwan kano nga marikrik na nga pain iti bagi wenno dagiti sakit nga adda iti nga inmay kada tayo ket gapo kadagiti makan wenno related iti makan. Kadagpay sumot piman no arthritis ka gaputa nasobraan ti nangan iti makan nga adu ti uric acid na no nasobraan ti kolesterol mo ag high blood ka no nasobraan ti sugar ti bagim madiabetes ka. So di ko na nga related nga talaga iti makan kadagiti umay nga marikrik na iti bagi no ada kidney problem mo related ti makan kanda dumapay ket panunutok diyan mo no ada nga ta nagsurvey di nga ta dagiti nga ta kakabsat nga Seventh-day Adventist awan nga ta ti high blood kanyada kasi stricto da ti makan vegetarian da awan nga ta ti agsaksakit piman kanyada ket mayat di jay nga tuladon piman talaga nga no amom nga madi ay ket medyo lisilisyan tayo. Ngam jay gawad ko napigsa iti temptation no maminsan, ket nohan tayo nga malabanan di temptation, makapangan tayo, ijay makan nga kumontra. Kas pagaligan, idi last week, ada kami tintod ni Mrs. Pagtan nga Romaine, last week ba di? Nagalak ijay, iti lunch, idi na pang kami di Pine Breeze. Iti lunch mi iso iti may isang sindam pinaglaok ko di jay kamatis, di jay romaine, sakto inawit jay cupay nga salad dressing. Edi mayat imas mi di jay nga kinan. Idi nga iti malum. Ta every day rabi nga alala active blood pressure ko. Ni apay ngin mato. Tatan bigla nga na impress jay mind ko nga salad dressing ket talaga nga madidijay nga mangpa napigsa ka no ti kolesterol na dijay sa mga ni imbis nga di 125 nagbalin mo nga 147/92 sa dijay ket kan ay madiday toy ammokon. So dijay makan iti nang nang trigger ijay nga blood pressure tap nung umato. Iti may katalo nga palagip kada tayo o sabagay kadwan sakat aramiden ditoy body exercise. Our body needs exercise, physical exercise. Mga kadagiti agtutubo dito ket nagbabike, nagja-jogging, agmot-motor which is part the exercise da. Ada lagiti mapan tay buwon no anya dita at least maararamid mostly daytoy nga exercise, body exercise. Ada iti advice ni ada tinaibaga gayam ni San Pablo kon ni Timothy ije chapter 4 verse 8 nga kunana for physical training is of some value but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. Ada maitud ti panang wat-wat iti bagi. Ngem naserbi iti amin abunneg ti biag ti panang wat-wat iti espiritu. Agsipod tayeg na dagiti pagimbagan iti agdama ken iti masakbayan. So ray iti sa uti Apo ada iti may bagbagang kasapulan mutlaeng iti physical exercise. Nga kuna ni Paul ken Timothy ngem han mga liplipatan jay kaimportantian nga spiritual exercise.
Ket iti kapadasan ken amok nga padas yumot da kayo daduma kada kayo kakabsat ditoy nga iti physical exercise ket mayad advice gaputa makatulong iti pannakaadda iti napintas nga kondisyon iti bagi. At least mayat iti kondisyon iti bagi. Ken maysa iti physical exercise mang no kasla kanyak ngangin mato ti kolesterol, mang bawas ti kolesterol iti exercise. Mang bawas iti taba, ijay bagi. Ken kunada nga met lang iti exercise tapno maadaan tayo mo't iti di puso, ma-exercise mo mayat iti panagtrabaho na. Kat kadagiti ng adal, kunada nga, experts say that without sufficient exercise, heart muscles lose their elasticity and can no longer pump blood efficiently. When this happens, the heart deteriorates, causing not only heart disease, but also many other complications. So physical exercise, kasapulan nga talaga. Ada kano iti maysa nga lalaki, nga napan iti maysa nga doktor, ta kunana ket napan nagkonsulta, ta isuna, saan kano nga makaturog, kundi jay awan nga iti gaganay-gayan na nga agtrabaho. Awan ti energy na, o mental energy na, nga agtrabaho. Kat idi kano napan ijay doktor, dinamag jay doktor, apay, anya ti problema? Kuna nakat kuna jay lalaki nga, day ti man ti problema, kanak nga makaturog, kan awan ti gaganay-gayan ti panunot ko, nga agtrabaho. Kuna nakan jay lalaki. So kunan mo jay doktor, amokon, jay utak mo, kasapulan na iti adu nga supply iti blood. Your brain needs plenty of blood supply, which it is not getting. You need to exercise. Kano jay doktor, ag-exercise ka. Kat gaputa dayti nga lalaki, natulnog, nag-exercise nga agpaiso. Inrugina, iti regular nga exercise na. Skipping rope, nagtaray-taray mot, ijay kanana liniklik mot na ijay balay na, nga nagtartaray, nagja-jogging, kan nag-skipping rope. Kat sumagmamano nga bulan nga naaramid na dijay, diyan baga iti doktor nga ajay problema na, nga haan nga makaturog, kat naawan, kandi jay utak na, naganahan, diyan nga sinmaya at iso nga mayat iti panag-function na. So, ada iti relation na nga talaga, jay physical exercise, ijay kasasaad na. So, dakkel iti may tulong na, iti physical exercise, iso nga, padpadasan tayo, uray no jay agunat-unat lang ti ima, iti agsapa, no saka nga, exercise lahat ta di jay, or magna-magna, exercise dijay. And then iti maudi nga iti bagi ket kasapulan namot iti jay panagpanpanunot nga positive outlook o positive attitude, positive thinking. Ta iti kunana ket basbasit kano iti there's lesser tendency for the body to become weak and get sick. No, anda iti, iti panagpanpanunot ket positibo. Ket no cheerful ka, no naragsak ka, ken positive iti panangkitam iti paspasamak ti biag, ket tumulong dagitoy nga mang-overcome ijay rikna. Iti bagi nga kumapoy. Ket ada nga talaga iti relation na iti naragsak ka ngay nga naragsak ka ta ijay bagi maisurot ti panunot mo kaslamot nga pumigpigsa.
Ngam no kanayon nga nakarupanget tayo, kanayon nga ti panpanunuton kat di problema, adamot effect na di jay, kumapsot ti bagi. Kumapsot pa immune system. Baka no kumapsot, makovid tayo. Ay, adayo na di. Kung kunak lang di. So, di ay kumapsot, itibagi nga talaga. Kat, kunada, nga dagiti ka no tattao, nga agkat katawa, kat isuda iti agbyag nga atidog. People who laugh actually live longer than those who don't laugh. Imagine tayo ti tao nga hangaw mis-isem, mga katkatawa throughout his life. Few people realize that health actually varies according to the amount of laughter. Kung na pa iti may nga manurat, the secret of health for both mind and body is not to mourn for the past, not to worry about the future, or not to anticipate troubles, but to live for the present moment wisely, positively, and earnestly. So, daytoy iti palagip kada tayo, may papan iti daytoy panagpanunot nga positive tapno iti kasta, daytoy iti maysa nga wagas nga panangipakita tayo, iti ayat iti bagi tayo, tano kanayon nga dagida negative ti panpanunutan tayo, awan, kumapoy tayo. Ada dagiti sa magmamanong verses nga makatulong tapno maging positive tayo iti outlook, iti biyag. No tiyempo iti panakasuot ken panakasulisog. Ada iti 1 Corinthians chapter 10 verse 13 ket ada iti advice kada tayo ditoy. No iti tiyempo nga kasapulan tayo iti na materyalan, iti Philippians 4:19. Iti tiyempo nga kasapulan tayo iti pigsa, adamot iti Philippians 4:13. Kan adamot iti gundaway nga no maipit tayo kat kayat tayo ti bumales, ada iti Romans 12:19. So dagitoy makatulong da tapno iti kasta iti panangkita tayo iti biyag iti inaldaw-aldaw ket haan nga problema ti kanayon nga kitkitaan no di ket DJ nasayaat kang runaan dagay positibo nga makatulong iti bagi tayo. Iti daytoy nga rabii naka reminder lang daytoy kada tayo amin kaputa amok nga amo tayo. Ngam diay nga rod, no in case man, nga da kadagiti pasot ditoy iti medyo nagliway tayo, ta sobra ti gaget tayo, when no, agaputa, adda dagiti inpangpangrona tayo, kat awan ti tsimpo tayo nga aginana, iso iti palagip daytoy nga dawatan ka ni Apo Diyos, tapno kanayon ko mga iriing na, tapno haan nga ma-overwork ti bagi tayo, tapno ayatun tayo nga haan nga itidaddo mga tao kat adado panagayat ngam iti bagi ket maliwayan. Daytoy nga bagi tayo sagot manipod ken ni Apo Dios iso aywanan tayo. Ta iti Biblia kunanamot nga iso iti templo iti Espiritu Santo ket masapol minti na rin tayo nga nasayaat, napigsa ken nalinis. So nga giyaman tayo ta ni Apo Dios ket sursuruan na tayo iti naldaw-aldaw nga oray iti bagi tayo ibagbagana nga masapol ayaten tayo. Nga hanlaeng hindi ko nakaroon nga maminsan ket maliwayan tayo dagiti bagbagi tayo ad-ado iti panagayat iti daddo mga tao nga maliwayan mo iti bagi. Ngam sapay ko ta iti daytoy nga rabii mabalansi tayo dagiti banbanag nga no adaman dagiti naliwayan tayo iti bagi tayo ket iso iti dawaton tayo nga ni Apo Dios ipalagip na kumanga kan kanayon agtignay nga kan kanayon tapno hantay mo ta nga baybayan iti bagbagi tayo. So dawatok man iti panakipagtakder tunggal maysa tapno agkararag tayo. Amami nga nasantuan iti daytoy nga gundaway
Agyaman kami Apo, iti panagtigtignay mo, iti biyag, iti tunggal may sa kada kami. Agyaman kami Apo, iti ayat mo kada kami. Agyaman kami Apo Dios, uray pay, iti panangisurusurom kada kami. Iti panagayat miken ka, ken panagayat kadagiti pada mi nga tattao. Kat Apo Dios, kas in palagip mo nga masapol ayaten mimot, dagiti bagbagi mi. Gapo, taday gitoy nga bagi nga inted mo kada kami. Kat templo iti Espiritu Santom. So nga Apo Dios, tulungan da kami nga mangayat nga mangaywan iti daytoy nga bagi babaan iti panangipaay mi iti panaginana panangipaay mi kadagiti umno Apo Dios nga taraon tapno nabilag daytoy nga bagi kasamot Apo Dios nga panagpanunot mi iti positibo ta makatulong daytoy kadagiti bagbagi mi. Kat Apo Dios no adaman dagiti banag nga nagliwayan mi kadagiti nga bagbagi mi. Apo Dios pakawanen da kami kat isuro da kami nga mangayat iti kadagitoy nga bagbagi. Gapo ta dagitoy kat inaramid mo nga nasayaat, inaramid mo Apo nga adaan iti ayat. Kat Apo tulungan da kami nga mangayat met kadagitoy nga bagbagi mi. Madaydayaw ka Apo Dios, gapo ta sursurwan na kami. Iti inaldaw-aldaw. Katagyaman kami Apo, kadagitoy nga palagip matatang arabii, sa palakadi Apo Dios, ta saan milaeng nga nangagan, no di kat Apo, aramiden mi ida, iaplay mi ida, iti bibiyag mi. Ta Apo oray no kasano, iti trabaho mi, ada ko Apo Dios, iti panangipaay mi, iti panag-inana, dagitoy nga bagbagi mi. Katagyaman kami Apo, iti daytoy nga gundaway, kat amin dagitoy, iso iti intalok ken dinawat mi, iti nagan na Jesus, nga nangisalakan ken nang subot kada kami. Amen. Agyaman kami Ama, iti palagip, iti panagayat ti bagi. Agyaman kami, inayat mo da kami, that we can love ourselves and take good care of ourselves so that we can love others. Father, we continue to lift up to you the mission plans, especially of the Nazarene Church. We pray, Father God, for your blessing, that you will give our leaders creative ways and means how to reach out, Father God, during this pandemic, how to, kasano nga ibanag da, ti plano da, panggap ti mission, that this pandemic will not hinder, Father God, the plans, that you will give them, Father God, the wisdom how to make programs, Father God, nga oray no kastoy nga ikat tuloy lata, Father God, ti trabaho. Sikat ti mangbindisyon ti amin nga plano, Father God, ti churches, all churches, Father God, we just who worships you and your Son, Jesus Christ, that they will succeed, Father God, in their mission to reach out people for Jesus. But Lord, as a personal prayer, Father God, for each and every one of us, as we take good care of ourselves, Father God, may we also do deliberately good works, Father God, as our mission, as you open opportunities for us to act, to help, to reach out, Father God, help us obey you, Father. Amumi, Father God, nga adati, mayat nga insagana mga aramidan mi, katulungan da kami kani nga agtungpal, kan agtulnog. Every time you open opportunities, you bring people for us to bless, Father God. May we cooperate with you and listen to you and act, Father God, for your glory. Thank you, Father God, that we can love because you loved us. We praise you in Jesus' name. Amen. Ama ituloy mi ay ikamang di biag di leaders di na ay ilimi, manyamang kami si biag da, ikararag mi ay si kadimang bendisyon ang daiday, datom daida si mayat ay salunat. Ya compassion, Lord, as the continually serve our country. Ikararag mi daw tam daida si talnan dinamnam, na inlangitan ay sirib, ya clarity of mind, Lord, kas planoon da ama di yat da ay mang sulbar si problema ya pansayaatan din ay lubong mi ama din ay country mi, Lord. Kararag ko ay bendisyon nam din President mi ingana sin
babaen na sin smallest unit din ay government mi, din ay barangay officials mi, LGUs mi, Lord. Sikadi mang bendisyon on daida, kas uray kas is maganda din budget proposal adwan ay taon, ikararagmay daw tam daida si mayat ay Sir Mata Amas, dalan mo daida tapno strategically, Lord, yan maipatungpal din na saya at ay plano para sin prosperity din ay country mi, Lord. Kararag ko ay as they develop programs, projects, and activities, Lord, they will be able to identify no sino din talaga what the needs na, and that these programs and activities will dumanon sin ay us-usto ay beneficiaries, Lord. Kararag ko ama ay even as barangay officials profile dinay da ay constituents da, kararag ko ay sikadi mang idawat si compassion unda idatap no kas dinyat day mang iwaras sinayda ay budget di government, assistance di government yan, base matla ang sin talaga ay mang kasapulan ama, bakan basin ay inamamuan no dikat basin ay talaga ay mang kasapulan sinayda ay tulong. Kararag may bendisyon nam dinay ay country meetup no oray sinay ay times the pandemic ama yan, we will be able to thrive, and that this pandemic, Lord, will bring us closer to you, Lord. Bendisyon nam din ay the leaders mi, din adi pa lang nangin amuan sik ay, kararag ko ay idaw tam da ida si opportunity, tapno mam amuan da ka, maawat da ka sinbiag da ama. Oray din ay the leaders mi ay nangam amuan sik ay, kararag mi ay bendisyon nam da ida, idaw tam pay da ida si boldness, Lord, tapno itultuloy day mangitakdag si pamati da, yan makabendisyon da sin ay udom ay kakadwada mat lang, there will be an influence, Lord God, ay mangiturong mat lang sin udom ay kakadwada. I-bendisyon na mat lang di judiciary mi, kararag ko ay sikadi mang bendisyon tapno din usto ay justice will prevail, Lord, or ay dinay da ay innocente that were accused, Lord, bendisyon nam di biagda, dinay da ay trials ay sangsangwanda, mabalin ko may ma-overcome dayan, babaan sinayda ay trials sin biag dayan, ma'am amuda kamot lang ama. Oray dinayda prisons mi, Lord God, kararag ko ay bendisyon nam dinayda missionaries ay amisidi tapno dinwadas di ay ipugamot lang ama yan, ma'am amuda ka. Bendisyon nam da kami, kas ituloy mi mot lang ay mang supporters sinayda ay leaders mi, da kami ay constituents da, masusurumi mo't lang kumaay mang support and daidasin or in our own little way, Lord God, yan maipailami di support army and daida. Amin da na idawat mi gapo sinaga na po may Jesus. Amen. Naindaklan kan manakabalin nga ama, itinay nga rabii. At tuya po Diyos, nga umay kami ken ka, nga mangikamang kadagiti iglesia ken ka. Agyaman kami po Diyos, kadagiti leaders, dagiti iglesia, kat dawaten mi apo nga bendisyonam, dagiti amin nga pastors, amin nga leaders, kadagiti na dumaduma apo nga iglesia, kan kang runaan apo Dios, iti dayti nga panawon, iso iti kararag mi nga yeg mo kumaapo, iti revival, kadagiti amin nga churches, tapno iti kasta tunggal maysa, kamkamong kan uray pay apo, dagiti leaders, kat umay iti panakariing, umay iti panaka-revive, iti ada nga panagkarkararag, panagdayaw ken ka, ken panangiya pakaammo iti saom. Kat apo Dios, agyaman kami, takadagitoy nga panawon, ada dagiti aramatem nga mangpalagip iti tunggal maysa, kang runaan kadagiti iglesia, tapno iti kasta, kat adadapay nga aramiden mi, dagiti pagrubangan mi ono dagiti intalok mo nga trabaho kadagiti amin apo nga iglesia, katagyaman kami apo Dios, oray iti churches mi iti entire the Philippines, iti Banag, iti Nazarene Church, sapala kadi apo ta agtuloy apo Dios nga umay iti passion iti tunggal iglesia kumatunggal kamkameng tapno iti kasta ada nga adupay wano adda dagiti mayasidegken ka nga kararwa, wano adda dagiti ma-encourage nga agtultuloy nga agserbiken ka. So nga apo Dios, bendisyonam iti pamati iti tunggal
kamkameng iti iglesia tapnohaan nga dagiti paspasamak kang runaan iti daytoy nga panawon iti pandemya iti mangited iti panakaupay nga sumadot da no di ket daytoy kitdi iti gundaway Apo Dios nga umasideg dagiti anak mo ken ka ken bumileg iti panamati ken ka. So nga Apo Dios, ikamkamang mi, uray pay, iti daytoy nga iglesia mi, ditoy piko, agyaman kami Apo Dios, iti panagtatrabahom, kan iti biyag, iti tunggal maysa. Dawat nga Apo Dios, nga ituloy mo, nga bendisyonan, iti tunggal pamilya, nga mangbukbukal, iti daytoy nga iglesia. Bendisyonam, dagiti amama, kan inna, iti panangidalan da, kadagiti anak da, panangidaulo da Apo, iti panagserbiken ka. Kastamot Apo Dios, nga bendisyonam, dagiti agtutubo. Nga Apo, anyaman, jay planom, iti biyagda. Iso iti kararag mi, nga iso kumaapo Dios, iti maaramid, nga saan nga dagiti pagayatanda. Kat Apo Dios, aywanam, dagitoy nga agtutubo, aladam ida, iti panakatinag, iti sulisog, dagitoy nga agtutubo ket isuda iti namnama iti masakbayan iti iglesia. Isu nga Apo Dios sika kumaapo iti agturay iti biyagda ken kastamot Apo Dios kadagiti amin nga aramiden da ibiyang da kakuma. Isu nga Apo isu iti dawdawat mi nga turayam iti tunggal anak mo ken uray pay kadagiti obobing Apo Dios ikamang mi iti biyag dagitoy nga anak kan apo mi tapno ituloy mo iti agtrabaho kon mang bendisyon kadakwada nga Apo uray iti daytoy nga panawon iti pandemya ket addaan da iti gundaway nga mangadal iti saom ket sapala kadi Apo Dios tauray dagiti naganak ket idaulo da Apo dagitoy nga obobing wenno dagitoy nga anak da kastamot Apo Dios iti daytoy nga kanito agyaman kami iti kanayon Apo Dios nga panangpalpalagip mo kada kami. Kat Apo, iso iti kararag mi nga turayam iti biyag, iti tunggal maysa, turayam iti pamilyami, uray pay iti iglesia mi, kan iti komunidad mi. Kat Apo, uray iti daytoy nga rabii, lagipon mi, dagiti iti General Church Apo Dios nga sika iti mangidaulo kadagitoy nga leaders mi dagitoy nga General Superintendents mi kan oray pay iti regional director kan daduma pay Apo nga leaders dagiti DSS mi Apo italok mi ken ka tapno sika iti mangted iti nailangitan nga laing tapno maaramidan da dagiti akum da kas isuda Apo dagiti mangidadaulo kada kami. Katagyaman kami Apo Dios iti ipapaay mo nga bendisyon kadagiti amin nga iglesia kang runaan iti panangipaay kadagiti kasapulan ket adda nga sinabot mo. So nga madaydayaw ka iti daytoy nga rabii ket dagitoy Apo Dios iti intalok mi iti nagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Ituloy mi Apo nga agyaman iti daytoy nga rabii iti nararamidam ti biag ti tumunggal maysa. Nga malagip imot lang Apo dagiti kakabsat mi nga datirikrik na anda nga nepisikalan. Amom Apo iti kasasaad da ket ikamang mi daidaking ka Apo. Uray dagiti kakabsat mi nga masiknan Apo itatta nga they're still grieving kadagiti pukaw da iti biag. Ket sikalata Apo Dios iti pangingkamangan mi akas sikat tagtultuloy nga mangipaay ti liwliwa kadakwada. Ituloy mo mat nga bendisyonan Apo iti tumunggal maysa ken tumunggal pamilya nga representata ken iti daytoy nga Apo nga gimo nga naibilangan mi. Sika Apo Dios ti mangiturong Apo tam amin nga ramidan mi. Iti daytoy nga palagip tatang rabii iti kastami Apo nga mangalaga as good stewards. Iti daytoy nga templo Apo, the temple of the Holy Spirit. Tulungan na kami garod Apo iti daytoy nga panangibanag kadagitoy da nga palpalagip. Kan kastamot tagtultuloy Apo nga makita mi nga sirmata iti pangaramatan pay iti bagi kan biag ti tumunggal maysa. Tuloy mo garod Apo nga bendisyonan ti amin nga ramidan mi iti daytoy manen nga lawas kan iti amin pay Apo nga ibanag mi akas dinutukam ti tumunggal maysa nga agministro na inaman ti ayanda kan kastamot Apo iti dagitoy da nga kakabsat nga mararamat iti biag ti tumunggal maysa nga mangpapabilag kadakwada. Ikamang mi dagiti daduma nga sektor iti daytoy nga community mi iti dagitoy da nga kasapulan Apo iti siyensya kan teknolohiya iti ekonomiya ken duma pay Apo nga aspeto daytoy nga community mi mamati kami Apo nga sika iti mangiturturong
Kata idawat mi agtultuloy akas itag ay mi dagiti nga concerns itata. Uray dagiti personal concerns kan family concerns mi tata. Si Kaapo Dios iti pangiangklaan mi. Tamamati kami nga dangdanggam dagiti nga kararag ket ilawlawag mo Apo iti napintas nga planom ti tumunggal maysa. Agyaman kami Ama iti dagitoy da nga mararamid ken siwawaya kami nga agdayaw ken ka ituloy mo garod Apo nga mangbendisyon. Iti dagitoy nga aramidon mi tapno agtultuloy Apo nga agrangrang iti silang mo iti dagitoy nga komunidad. Salamat Apo ket dagito iti pagyamanan kan dawat mi tinagan mo Jesus nga manabot ken manang salakan mi. Amen. And the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen. Amen. Naimbag nga rabbi tayo amin, kakabsat.